vai meu mafatunga, a tu vai mafafalala, vai ligar. Oi, aoi ni kuai. Oi, kokoyo ke puno ta te mo lai. Dai kai ke lai ko na. Kama fai teri a pe fisi fai. Ao ni ko disi ke te ata ai. E fai kai la fisi. Disi ko ni ko bangu e ela. Mani mafai não para vole eu falar só que tem com a lua esse vai agora esse esse autoitui nesse gol tu que vai como vai meu lugar como vai rolar eu até a hora eu não tava lá daqui que vai que eu vai que tu podia botar no lugar vai ver a cocoeira Nesse corpo mato pe não pode fazer, tu que masih pengetahu mai ko tu kiomo ia de masalah kita mai awani si anda puto ebe nisi ko manito pedi mai alo ko te mau fa pe mau tau vai muta mo kita malisi daquele mai e nesse te vai te mai te batau e pe na cara eu que tava o fatata pe aqui Oi, alo, ei, cate que tô vai a web fefine mal be akotoate misi mule tahu ni kake mani tahu ni kake tataka tahu ni kau tekele amani ai disi tu pegeta pau tu anche papi alo conisi Alucia te mau a fumai le o ki tama te mau me a pe mamma le combatto più mai le mo fa la la disi ma le mole ia e cuciao che mo qui mai ia Fai
Nisi. Io non so come FONUA pure lezione portata come avanti, no, io ti faccio. Nisi, tolong kita alo emang Nisi. Ada kita lama bagi kita lima kali. Nisi. Tolong kita alo Nisi. Tanda ini.
Tahu juga, oh iya, tahu juga, pikir tahu juga, yo, VENISI. Oma kita pagi, datang ke sekolah ya, sih, oh ya. Disi nagasuka katalang ko nagsirao. Halo, disi ko karo ni karo. Oh
Sorry right there. And while you look at how good she does
mai.
Kau kalama, pagkakataha. Malanga'i ang gawin. Puno nga ito po ini, ito ang puli ang kataha. Huwag ko Fe'iloaki ito. May hen ito.
Te uno katahan kita na umay umay ko tayo di. Ela Fe'iloaki lambi ako lang siya. Ulo kayo tapon niya. Tapon niya. But I want to let you guys understand what I do. The final farewell preach is at 11 o'clock. From now on until 10 to 11, he wants to have a farewell meet with VENISI 2 weeks old. 10 to 11, I let the pastor do the service today, come in and meet VENISI. After that, they take the seat, and then I close the coffin. I hope you understand. Thank you.
Amen.
Oh
Maro, mau, naman. Maro. Kita pergi tolga le boa. O tua ko tamai, o tua ko alo. O tua ko lau mali manioni. O lau ni o whakalewelewa, i rangi, universi, o tau au na pai. Patapat ki hau eiki. Patapat ki a mawhito he lotu, Mohamed Apure. Patapat ki he pekia. VENISI, ETINA, FONUA, MILNER. O kune toka i he whakalake pā. O fefine lotu whehui e sosi o tonga tawataina. I wahenga ngau e monga o ringe. Vai FONUA o kalani. Patapatu ki he witou, mo e whanau baia. Mo si ngahi tohoua, ngahi tongane. Te moyongo family. Patapatu ki e whahu kumea. Mo e whakalangilangi o e mea whakaiki o e pongpongili. Patapatu ki e ulumotua. Patapatu ki a tuila. Mau. Katoa ki e lotu, mo i ka inga o kanawale. Langoia i pangai, me he lolo pāongo. Patapatu ki a manu o kafoa. Mapo talau mo i ka inga o pā utu o vavau. Mo i punga vita talo, mo i whako fie mea, lolo halai valu. Patapatu ki a ula, mo i ka inga o halamalu o talau. Matai hoi, mo i sia mo kafoa. Patapatu ki a tapu kemo, mo i ka inga ukalala, me futoa o lokau ka mea. Patapatu ki e whaifekau o e wahenga monga o rive. Me si ka inga lotu o whaanga o VENISI. Kau ngā ngā aue. Kau ngā pirikimi. Mo i kau ngā whanonga me taimi ki itaniti. Patapatu ki ngai maheni. Mo si kau ngā ngā aue. O mo ulawa mai ke tau whakaikeka ai whalau o tau o fefine. O fefine lotu whehui. Siasi o tongata o taina e mai whanua o kalani nusila. O mole mole atu, ka pau ki ka iau atu, ka whakatapu ki ha haa. Wa kainga o totonu ke au atu ki ai. Ka mo whamore mole. Ka tupe mua ke hufanga atu, ki he kolosi kare vare. Kai ai foki, ai whaunga e o wangu e mea whakaiki o mō mea i nā tau wanga maheni ki ai. I hono Malanga'i e siasi o tongata nā i nā ai mea whakaiki. O kumatounga ai whatau kei koe ni e tō ai whukopua mamani lahi o e COVID tā hiwa. O e ngāhi whakatangata kehe o e whanonga anga. Ko iai, o whotutu ai e siasi ha pōnga, ki tau ngau e aki ki homa tau, mai full time, whaingata a whamamani lahi, o tau ko whangai. Ia ke tau kei tau pe, a whakaia hi, o tataha tokanga i pe, e ne moi whakasino, ke moi le rei. There was a funeral service system that you have become familiar to us. As the Free Church of Tonga freely proclaimed the funeral. This orientation is based on the global disease rate of COVID-19.
with varying limitations of the trail. Therefore, the church has developed a system that allows us to use it to fit and qualify for the very difficult time. The worldwide struggle we have suffered, and to maintain, abstain from prevention and self-care to your own physical health. Ikaw mauli. E te kura takoto mai. Mua ito mue roa. E te whaea VENISI. E te whanau MILNER. A nei mātou te whanau Free Church of Tonga. E kawe a nei I ngā roimata aroha. O a mātou whanau FONUA. Kei ko nei mātou ki te tuku I ngā mihi. Lea mātou kupu aroha. Nō rewa tēnā koutou. To our dearly beloved, may you rest in peace. May you rest in peace. May you rest in eternal peace. To our dearly beloved VENISI and our dear MILNER family, I respectfully stand here on behalf of the Free Church of Tonga. We share our tears and love with you and grieve you, along with our FONUA family, whom you have loved and who also love too. We are here with you, and I hope that our words of care and love can comfort you in this most difficult time. Our sincerest condolence to both you and your family. I humbly inform non-Tongan speakers this service will conduct in the Tongan language. Malo pito. Malo pita. Hibi, mangata ki ai o ang malanga, o mea whakai ki o kongkongini, o no toro himi ko mitang o pua. Lang maari e monu ia ko ke hokosi, o no ngata o a kovi laloni, o no ngopulu matolo himi ko mitang o pua, mo mea ake ke tau hiva. Malanga'i e monu ia ko ke hokosi, no ngata o a kovi laloni, Malanga'i e monu ia ko ke hokosi, no ngata o a kovi
putari aki ai pukalauni. Monia. Mea pukatau kene fuaki mau putari. Mea ia whenangalo ai ki e alo whalahi ki awe e lau maari e ho tau toka taha. O iau mau tuku atu ana sino ki he kere kere. O e kere kere ki he kere kere. O e fu ki he fu. Ki ha manaki le lei. O lange ki lau tolo kupe kia i he ki. Ki lau toi tuku ke mo i kai ngata. Kala ka tai bien ni ai ongongo ai family. Ko e ngomo e peki ai. Aho na e peki ai, aho pito o katopa, ua wheua tolu. Ko no ingoa ka kato, ko VENISI, ETINA, MILNER. Nai whaele e aho tāhiwa ki sema, tāhiwa ono hiwa. Ko no tau motu a, ko e nima mo fulu, mā tolu. Ko no kolo tupu anga, ko talau ne yafu pavao, ya mo vai malo pavao. Ko ene wahenga ngā ue, ko wahenga mo unga o nive, Auckland, New Zealand. Ko ono whaamiri tupu anga, ko ene tangata eiki, ko sione manu ka fua FONUA. Ni alo i talau, ni yafu pavao. Na ani sestonga tawa tae. Ko ene fine eiki, ko tolua kalani FONUA. Ni vai malo vavao, tama kautonga ni we. Pea kune sestonga tau atai. Ko ena whanau, e toko ono. Ko tangata e tolu, fefine e tolu, ko pekian, ne fika tolu ia he whanau. Ko hoko ene e whanau, o kuiai e pekian. Ko lai taha, matanto e noa FONUA. Ko e ua, so siua havea FONUA. Ko pekia, ko fika tolu ia, ko VENISI, ETINA, MILNER. Ko fika whaa, e pina maka Fe'iloaki FONUA. Fika nima, ko kua tau pea, mai le pū. Ko fika ono, ko tupou sili a sia sau. E na iai e fuhna e o, ko whakalahi o tātau, so saia finitori kalori. Ko hingoa o e hoa o whaanga o te kia, ko Albert Peremola. Pea mei, te kōpuru Northland, New Zealand. Ko toko lahi e na whanau na e toko ua, tangata e taha, fefine e taha, aia ko Albert Peremola,
Ia mo ofa ki otu rei miuna. Na iai, mo ina whanau ohi, ai hoko pe ia koe lakataha, o tūlinga, Ashley Vanessa Samuela. Koe ne ako anga, na ne whakakato te e ne Form 5 and 6 certificate i tonga. Ia ne whainga maalie, o mea mai te FONUA, o ni whakaunga tāmaki au i he Manukau Institute of Technology, New Zealand, ni tā hiwa taha, ki tā hiwa nima. O lahe monu ai, he ngai certificate, ia me diploma in computing office system. Ngawe anga, tā hiwa anō, ki tā hiwa walu, na ni whakakaunga tāmaki i he Riders Custom Forwarding Limited. Ni hiki me ai o ngā ue i e Total Peripherals Group, New Zealand, i e tahiwa walu ke wawhi mātolu. Ne wawhi mātolu ke wawhi mawha, na ni whakakaunga tāmaki ai, i kautaha koe Fresh Homes, 2000 Northland Development, ia ni hiki me ai o whakakaunga tāmaki, i e Housing New Zealand Corporation, ne wawhi mawha ke wawhi mahiwa. Ni he wawhi mahiwa ke ahane ni peki ai, ni lotonga, whakakaunga tāmaki i he Instant Finance, i he tā ue hongo whiru mawha. Ko VENISI, ko fefine na e ana he komi. Loto le rehi, pia mahulu hake, a ene o wha, mo ene mo ui whakatoki au. Na i ka i tene lau tu unga, a nane ofa o tatau ki e tako toki. Na ane whakamuamu ano lakanga i he siasi. Ofa i hono toka. Ofa i hono whāmiri. Maheni. Ngono otua. Tua mutonga. Koptofi. Palo. Tau vesi Malanga'i. Kai apostolo ko Paula, kai wha, kai vesi e hofuru mātolu. Koi a kou, kai ai mea kotoa pe, ia kaisi, mune whamaro ia. Ke utoe kai atu, koi a kou kai mea kotoa pe, ia kalaisi, koi a mune whamaro ia. Tau vesi Malanga'i ia. Koi waheni, koi wahea au kūroloa ku vesi e watou. O tau Malanga'i, e utoa pe vesi uraki ki tātolu. O kuia e ngahi te whitoi. Kato koma. E ngahi vesi koe ni, te ulawe peti ai. E urake e makatuonga, e vesi hofu mātolu koe ni, ko tau vesi Malanga'i. O katoa ki vesi uraki ki tātolu, o ko puke katoa he tātolu e. Ko mea kotoa pe kou whai, ia kaisi. Ko ngahi mea kotoa pe kou whai, ia kaisi. A koe o ne whamaro hia. Ngahi o ngongo mo mea ki ai. E ange pe koe mea kou lawe ki ai. O koe te whitoi mo oni e wha. Me he uruaki ki he kātolu hake koe ko mo mea ki ai. Koe uruaki koe ofa. Pau te mo mea ki he uruaki ki he tolu mo e wha. O kulawa paula ki he ofa. Ko kainga koe ni o Filipai, ana wofi pe i mai whikau, taimina i ngāu ka apostola paua. Kana e hoko i nau ngāu e ki he o ngongo rerei, e nau wofi. E kāanga e paula. O ngotoro ungo ngāu e ki he o ngongo rerei, o tohi o mohi ngā, e tohi mohi. Ke urak te whitoia, o ngahi makatuonga, i ka urau ki ai. Te ko hono ua, ko tuhuma. Mahal pe mōsi mea ki ai,
Ka ke fa ai ko fa mahalo ki he. Wal tu umma. O fi mai ke tu umma. Ai tangata lotu Kristiane e ko si so kalai. Ka mena hoko ki kai ngalotu ko ni ko tu umma. Na la kai apostoloni Malanga'i a si so e fia ke kai ngalotu e na tu umma. Ofi tu umma. Ko te whitai mau ni hono tolu. Ai ana e mei he walu e ki tahaua. Ko tala o fua. Ko wau te mou toki mea tu peo lau whakaere o kātoa pe ngai mōni koni ko lau e kiei e kaha ki kātolu. Ko tala o fua, o kai koha mea whaoia ki tangata Kristiane. Ange ka ngai o ngongo, o tau maa o ke ana koe ni tala o fua. Kono whakaosi, e te toi mōni, ko loto ki ai. Loto le rei, e te whare atu, ko loto whie maari. Ko whaia e ngahi kawei, e ngahi kaweinga, ki he tau Malanga'i pongpongini. Sa koe tau wesi Malanga'i te whamanatu atu, o kou whai e mea kotoa pe, ia kalaisi. Koe o te whakamalo ia. Koe ngahi miani katoa, ni ulawe ki ai te whitoi mooni whākoi ni, o kui roto ia, i taha ki tātou. Ka koe taha tolu, koe ia hune puke puke, ai tau kaweinga he aha koe ni. Neongo, koe wahei au karo ua tolu. Koe wesi Malanga'i ko o mai koe pongpo. Ko whai e mea kotoa pe, ia karaisi. Ke ko karaisi, hune whakamalo ia. Peu ki lawe rewa, e pe ki a. E mahena kwan ko osi, ke tema. Patongi a whoki oi, ului, tene tala e tuma e ne tui. E nā o kore ai, a VENISI. Pea ki hanga holo tō, o whai o tua o whai. Tala loto reo a VENISI. O kou tui, ki eiko sisu kare siko, aloi o tua. Ai haere whoki mamai, o pekia, e tawhia e kātā, o ia hoku whai mori mori. Te uno whai, te ungāu ei, ke au ke aho koe te umate ei, a manaki re rei. Kolo moi, o hewa. Whae ngalot, mo kāinga whanau, mo whamiri, mo tau hene aha koe. Maari e la. O whiunga peia, to mo tau esi palanga. O kou whae ngahi mea koe toa koe ni, ia kaisi, koe uni whamari. Ko haina ne whakamalohi, a VENISI. He nai nofo ne mui nai ofi, pe tūma, pe tāngo fua, pe whie maari. Ka toa ngahi moni mea koe ni, ne whaeke ne tāra roto, urere mai pe hahoi, e whakamanatu, VENISI, o whalahi atu. Tāra roto maari na ke whakahoko, e tewe tau 4 septema, o kou tui ke eki ko sisu karasi. Koe ala o toa mo ui, nai hifo ki he māma koe ni, o pekia, ka whea e kātā. E koi hok whakamore more. No whai. Ngā aue ai. Raki au ki aho koini. Aho koini nei. Aho koini nei wheni tāra roto ki ai. Aho e mate a manaki re rei. E koro. Moi at. O he waini mono mui tāra. Kua whitka. Kua whitka i ho taulau maari. Kaha putu e ne moi. Hofi ki he iki. Tū mau he iki. Tarango fua ki he iki. Whai o no pinangaro. Hange koia o pā. Ke potu fora ni urawe ki ai. Ato e whakamaro lahi atu hen. VENISI. Mai hoa, si whanau. Pega roa, matunga ane. Matu hawhini, whamu punu. Ai whakamaro lahi ka tengi motoro, te ngā hoi esi esi. Tuke whamu punga e te lahi FONUA.
e mau whakamaro lahi a moto. Iwi mo mo ka kawa, o koe sesi. Sino haa mai e ki mami. Ke fia e sesi. O atai whakamaro lahi a moto. Atai me whakamore more lahi. O te moto. Whakamore more i angi moto. Wei ha mau tono no he tau ngau e whai. Me tau teo he whai mama koe ni. Toko mua ke mau hou whangat. Hangai koe tararoto na whai venisi. Toko mau hou whangatu he tātā ai korosi. Mau whakamore more lahi atu. Mau o whangahi atu au pito au venisi. A ke fura awa. A mau toki mui mui atu. Lewa lewa maranga. Malo, patita. Ai ha tau lotu. E o tua alofa, e tamai ha mau e ko sisu kalaisi. Ai a koe toi tuu pia moe moi. Ia koe aku tui kia te ea e moi pia o ka pau e mat. Ia koe aku moi mo tui kia te ea e kai mate tai ngata ia. O ku mau kore e hea ngawai vai, mo i whakamato ato kia te koe e tamai. E whotu hapea ki mau tolu, me he mato e angahala, ke he mui oi mao ni oi. O hi ka mau ka alu he mui ni, ke mau malolo ia te ia. E he toi tūlahi he awha mui, ke ilo ki mau tolu, ke mau lerei he awhiona. E ke mau e tāpua ki ko ia, ai ai whakaha he alo whina. Ke aki mau tolu kotoa pe, o pe he. Mo hau ke te au, o pe hau aki mau tolu, koe whanau monu ia tamai, ke mo mau ai pureanga nai te umo mo tolu. Talu mehe kamata anga o mai. E tamai aloha whaku mau kōrenge e te koe. Tuku ke mau mauni a si sukalaisi. Ko ho mau whakalaloa, te amo ho mau hui e meni. Oe, aloha whakau e ko si sukalaisi. O whaatua koe tau tamai. Ka mo whehelo mai e maoni oni. Aloha, e no wheding mātuan to ona hini. E whaiko tai ngata. Amen. Patita. Mata buat. Mata buat ino iki. Mata buat tu ke fahu. Ang maho ke pekia. Walaupun mata buki he kuone wa FONUA. Tapi ke fai whakamaro. Kule wati whakamaro la. Whakamaro la ke whituna. Ama whakawa henga. Maro e off. Maro e tahu sipi lei. Tauhi whakalang maari e. Me he mui o ke ahon. Ko mea mai tuku hono koloa fora kai moi nei la mari o family. Oni. Fai e whakapitai, whamaro la. E kei tūna, maro e mau koloa le kei. Te family. O mea iau whalaheto ki motoro. O ngā tae o e Malanga tupu o VENISI. O pōre atu, o tātak, o ne lava pēni, o ka matarewa whahapa patongia, kai whanawhai whanonga, i he malae manukau. O whakahopo ki ai, ai, me whakai ki. Pōre atu peke he kautakatai ki, aku ngosi ake ka po keunga o ka taki o mama maroro kai tuang ke u rena tu pe man ka fo mo le gresi o ka ha ka ya ko ya pa to ma pa ta pe ia maro a pito o fa la hen ka ki mu to lo ka to family o ko to lava e tau ngāwe ahon. Ere mana kai tau watu. Malo. Whakatulau atu. Manu mo ka poa. Ako po ngā tuha.
Toka mahalo me he pure. Ka ke he olu motua. Ufanga duke he whakatapu kuke ngawe aki. Ka duke uhao atu. Manu moka foa. Koe ngana anga e whatongia o e siasi wahenga ngau e pamonga uriwe kia VENISI. Ka koe pe mau whakamore more atu. Tuke mo ke mau awhehe. Ka ke mea atu whakakakato hata whatongia. Kemele ka malanga kau tatau atu. Kiva muuto. Conhecia. Kiko, que mai kau panta amore mole
Siria ini Siria buat Siapa nak tahu ya? Saya tak tahu. Really? Alo, apito. Wala ba iya ngahi wa ka. Obi aba. Ko mawa weni ke mawo. Mete como que Kai, emoções se foi que realmente tocando que ai pai o VENISI hanye ko haki mata ini de o mulu ni hake I he pa ta ai paka ofa anga ne ha mai masali an mala tu ofa Mai lagi os mata akal. Oya, pe.
Se mo foki mai mo tofu am aho. Alo to tanga to tanga alo ni boy. Are you going to the Malanga'i? Are you going to use that? Oi, awam. How am I going to use that? Iyo.